norok tini oro je bikromol somo norok faimani je nok hamjago norok je naina faimani mani bomo hai unja sabo bomo hai kogrok nok sabo blaike khak hamjak tamni bagai hingkai belberi je underni bikromol som ADC village o village ni belberi block ni under je chini khoroksa takhuk molsom bo sitamonto molsom tai bini bihik bwsak khorok tamo tiyei nukhung khalai tongmani mani bongni nok sampurno shonibar ni hor diporo prai 12:30 hai ni khwnao borok kwnui ni thujak phiaba bongni sakao hoki klaisi borok sisa bo hinui chong bongni khoktui khnakha borok adino kaisa dalai ni samung khlaina thangai belai khi lengjak sapung oboni bagui borok mungsa siliya sakao hor klaisi borok sijak sabajani obo hai khlaika siliya boni bagui oro phai naifimani boni mungsa phano kwrwikha totally damage borok kono porisho twai kharwi malaya chanani nwngnani কোনো kisu kwrwingui tongo boni bagui ang tini oro phaiui khobor manai visit kheno kubui kubui no abo gotna chate belai khi abo khak hamjaknai kok boni bagui ang phaimani pore ni chini oroni SDPO chini jiranani bobo jogajog khlaikha chini oro tahsildar bono bo ringui nahakha erpore SDM bai kok salaikha ang chini jela sabapati অন্তরা দিদি ববাই আং কক সালাইকা যতবাই কক সালাই আং প্রায় একমাত্র ডিএম ছিবে আনি ফোন রিসিভ খাইনো ডিএম বাই কক সালাই মিয়াখো অবহাই প্রবলেম মুং তমন জায়গা जों বনো বাহাইকে সুবাই মাননাই বা বাহাইকে আপাতত তংমানি চানানি মাইরি মাননাই আউন বাগै কোনো ব্যবস্থা খালাই মিয়াং তমাই আং নিজে বরনি বাগै আর সারিগো মাইরুম বস্তা থাইসে রগ্রানাই আপাতত সলিনানি বাগै তাই রাং বুজে মানসাক কিসিমিসে সবো চরনাই বনো বাগै जों আরো ওয়ানসং লাইজাক जों जे आरो चिनि आरोने लोकेल नि चिनि चेयरमैन दङ ताबो जे चिनि मनिटरिं कमिटि बरक बाय सानाया खलायै जों बरकनो नक थांनि रनानि बेबस्था खालायमोनो जों साइथौलाय दङ अबनि बागै आबादत नक थांना तो अब उल्टी कक्सि ताइसे लेरै तै 10-15 दिन परे पनि जों अब सेना फियाबा ताबक तंगै साइ थानानि बरकनो अबनि कुनु बेबस्था खालाय अबनि बागैनो जों जेमानसक सुबानाय जों एडिसि हाफांनाय तै आं जेमानसक नायनाय प्लस आंनि व्यक्तिगत नैतिबा जेमानसक नायनाय अबनि बागै अ आमचयो खागोनां खाकाहाम बरक जुदि तंखाय आं नरक नि थिनि बखयो